Daaih taux naaiv Namh Gaengh Laangz buangh zuqc i dauh nduov wuov gu'nguaaz fun yaac mv bei oc. Haaix benx kunh saang aac? Muz Siu Ndaa nor. อันนี้ลูก nor. อันนี้ แม่ มีลูกกี่คนล่ะ Baaix lorqc, baaix lorqc longx lorqc, lorqc mbuo mangc ni. Mv ndioux ni mv baaix haaix aqv, meih ni ni? Benx hnyangx mv baaix aac? กำลังพากย์อยู่. Heqv haaix aqv, heqv naaic aqv? Heqv haaix. Meih ndaix yie baaix tangx haaix aac? Ndaix sai yie ndaix baaix naaic. Ninh guaax nyienz nyei oc. ลูก ninh มักแล่นเล่น nor. ลูก ninh ลูกหลาน gu'nguaaz ni. ลูกหลาน nor. Mv mingh laaix? ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้าย คนใหญ่ ninh กี่ปีล่ะ? คนใหญ่ อันนี้ 7 ปี 7 ปี ก็คนน้อยนี่ 5 ปี คนน้อยนี่ 4 ปี อันนี้ อยู่เฮือน อยู่หลังกลางกี่คนอ่ะ? อยู่หลังกลางกี่คน? สี่คน สี่คน ลูกสี่คน แล้วก็พ่อกับแม่ก็หกคนเนาะ อยู่บ้านที่ไหนอ่ะ? อยู่หลวงพระบาง หลวงพระบาง หลวงพระบาง อยู่เมือง อยู่เมืองเมืองนี่ โอ้ อยู่เมืองเมือง อยู่เมืองเมืองมานี่ไกลอ่ะ? ไกลประมาณ 2 ชั่วโมงแหละ ฮะ? 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง อยู่นี่ไปเมืองเมือง 2 ชั่วโมง โอ้ บ่ไกลเนาะ อยู่ในตัวเมืองอ่ะ อยู่นอกเมืองอ่ะ? ฮะ? บ้านเจ้าอยู่ในเมือง เมืองเมืองเนี่ย อยู่หลวงพระบางนี่ บ้านฮาเทนี่ อยู่หลวงพระบาง อ๋อ หลวงพระบาง พระบาทเนาะ แม่นละ โอ้ เข้าใจเนาะ เฮาซื่อจังอ่ะ ฮะ? เฮาซื่อหยัง? จ่าท่อ จ่าข้อ จ่าท่อ จ่าท่อ แม่โล นาท่อนี่ แม่เนี่ยมาท่อเนาะ ลูกสาวโลจื้อสังอ่ะ? จ่ากุ จ่ากุ ขอบใจเนอะ ขอบใจหลายๆ เนอะ มื้อนี้มานี่เฮ็ดสังอ่ะ มานี่ มื้อน้ำเกิงเฮ็ดสัง มาน้ำเกิง มากินข้าวซอยเด้ กินข้าวซอย กินแล้ว ยังบ่กินเถอะ ยังบ่กินเถอะ ยังบ่หิวเตอะเนาะ บ่ได้กินละ บ่ได้ก็ไปเฮ็ด เอ้ย ก็กินนั่งได้อ่ะ ได้อยู่ จะซื้อให้เขากินเนอะ ขอบใจหลายๆ เนอะ Buangh zuqc dauh Janx-Lorheic, Janx-fun bei, Janx-youz bei. Yie caux ninh gorngv waac, ninh gorngv, yie gorngv naaic ga'naaiv yiem biauv mbu'ziex dauh, ninh gorngv biei dauh naaiv ninh funx ninh gu'nguaaz hnangv oc, ninh mv jangx saauv ninh nyei auv caux ninh ganh. Hnangv Janx-Lorheic yiem wuov ศูนย์ nor, ninh mbuo longc zaangc bun orv daaih liuz, ninh mbuo qaqv saauv bun, bun nqoi nzengc mingh, mv jangx saauv ga'ganh. Aav dangh dorh daaih, ninh mbuo nyei saauv bun, bun ndongc haaix yaac mv gaux. Ndongc haaix saauv yaac mv gaux, ninh mv duqv ninh ganh nyei buonc wuov. Naaiv se gorngv deix mbuo naaiv gengh zien maaih, zien maaih nyei oc. Mienh mv zeiz gorngv-baeqc oc, mv zeiz gorngv jatv nor nziaauc. Ninh mbuo saauv ninh nyei hmuangv doic hnangv, mv jangx saauv ga'ganh wuov gengh maaih nyei. Dorh mienh muoz nor mangc nor ndaangc oc. Naaiv yiem Namh Gengx, เมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว Janx-Laauv deic-bung.